Yes, people, yuh know we here today and we deh pon di road. Dat day yuh name Family Getaway, yuh know? Yes. And yuh know seh Jamaica Lifestyle Blocks deh yah. And Melissa Nicole. Yuh know we a go pon di river. Yes, yuh know today is gonna be a fantastic day. Today a go epic, people. Epic, epic, epic. We plan fi do a vlog, enjoy wiself, and just show unu wah a gwaan, bring unu pon di road wid we, and enjoy wiself. So people, unu stay tuned, yuh know. Watch wah a go gwaan. Far mi a come from, yuh know, dawg. Now we finally reach di dream. Now yuh know. Mi deh pon a hunt now, mi deh pon a man hunt. Our time. Yo, rough way, SS spade man a popper. Clean to di bone, never look like proper. Tell poor life mi gone, but now mi nuh forgot yuh. Work hard fi dis, mi never move like snapper. As dem see di upliftment, dem start chat yuh. But mi Jesus. Yo, what kind of family day dis and mi nuh see no liquor inna Igloo? What dis? Pure ice? Papa Jesus Almighty. See dem yah. Video. Come here. Come here. Ready, ready, ready. One stop, one life, one stop, one life. One stop, one life. Weh dem gyal wid mi, she a cuddle, turn big superstar, everybody role model. Nation wid a Swift River. Yeah, inna Portland, people, so yuh know di ting go. So we a go set up yah now, do di ting. Cool, cool Portland. Yeah, di best parish inna di world. Yes. All right then. So unu stay tuned. All right. Yuh know we deh yah rep and we deh yah rep fi Jamaica Lifestyle Block. So yuh know seh from we deh pon di channel, a be a nice place. 'Cause we a nuh what, we a nuh normal civilian. So today we deh a family event, yuh know, and some likkle prank a drop and one and two ting. Mi want unu like, comment, share and subscribe to di ting, 'cause unu done know seh a be a niceness today. Right, yuh know, yuh know seh we go check out di water, 'cause we cyaan come and nuh check out di water, though. Straight to di water we a go. Hold on. Who nuh want inna di video? Mi tek who. Mi want di video pon, yuh can send to mi phone? Yeah, man. Well, mi want inna everything. Mi nuh business. Mi deh pon a hunt now. Mi deh pon a man hunt. Di dolly dem outside. Right through. Watch dem. Dolly dem outside. Woo! Yeah, boy, no go away. Lord, di dolly dem, we outside. Blame. Blame, we outside. Come, blame my side now. Yeah, Jamaica Lifestyle Blocks TV, deh pon di gram. And yuh done know di day just a start. Pure niceness today, yuh know, people. We just a go tek a chuck off, wet up wiself, have a drink, then we head to di kitchen, 'cause yuh done know how we do it. Jamaican style, yuh understand? So people, remember mi tell yuh bout today. It a go happen. It now everybody envy. That's why mi buy some guns fi protect mi. Echo Joe Hilltop done know seh mi deadly. Never beg friend dawg, we never friendly. One for all, all for one, never selfish. Clean G. I just want to come soon, mi nuh cover nobody. Come get the truck off. Yeah. What a night. Hey, Yannick, you think I never bring a gun to watch that? And mi sister dem watch. So people, we a head to di kitchen yah now. Yeah. We a head to di kitchen yah now, so watch wah a gwaan. SS Spade man a popper. Clean to di bone, never look like rapper. Tell whole life mi gone, but no, mi nuh forgot yuh. Work hard fi this, mi never move like snapper. As dem see di upliftment, dem start chat yuh. But mi a live mi life and party pop bottle. Take weh dem gyal wid mi, she a cuddle. Turn big superstar, everybody role model. Get rich now, everybody envy. That's why mi buy some guns fi protect mi. Echo Joe Hilltop done know seh mi deadly. Never beg friend dawg, we never friendly. One for all, all for one, never selfish. Clean Jeep, all a di dogs dem trending. Chain a bling like di suit pon Elvis. Have gyal a wine up dem pelvis. Tell yuh this dawg, a my lifestyle. So people, we reach at di kitchen, everything a put on, everything a gwaan, place a clean up, yuh know. Fire a light up. Yuh know it go. A go weh a cook inna di pot deh now. Pot just a go pon fire. Come on, watch it, fire, man. Move fire, man. Please, mi a beg. Yeah, with him. No bother with him. Pot just a put on. Be something. Yuh know it go. So weh yuh a jerk pon this now, Ag? Nuh slap him. Now let mi tell yuh. I might not sound good. Now let mi tell yuh, please. Please, now let mi tell yuh. Please. Just leave mi alone. Yo, who act like him? Just leave mi alone. Talk di truth. When Kimbo and talk, who act like him? Leave, yuh hear mi a beg yuh? Leave mi alone. Zombie. Yuh inna di kitchen today? Come, excuse mi now, man. Yeah, man, oh. Man, out a deh, yuh fuck, yuh can't put dem deh. Morning, sir. Yes, yes, sir. Good morning, good morning, good morning. Weh yuh deh pon, mi don? Yuh go pon. Go, live up. Buckle water. Hands full a fat. Well, yuh lucky. If dem a lyrics in di bus, yuh know. Yeah, di general, go, go. Hands full a fat. We gotta look over here weh a shoot. Mi nuh want no out way just deh, man. But if yuh bumbo nuh come my pathway, please. Bumboclaat. And we nuh want no out way just deh, man. We gotta look good. Yeah, man, yuh go do it, man. Yeah, so listen now. It's all in the fucking making. It's all in the making. No, mi just a tell him fi. It's all in the making. Yuh nuh worry yuhself. See di jerk dem a go pon di fire deh. Yuh haffi just forward, fast forward dem. Nice, nice, eh, man, a mek all dem nuh sound good. It's a real bloodclaat business. Dat a your business. Yuh deh pon yuh own. Come a veg. Well seasoned though. Well pretty. Unu think seh Melissa handicap? Unu think Melissa handicap? Yo. Make sure. She seh she can do it work. Yeah. Weh di something dem deh? Weh di African deh? See, I put another box there. No, man, another one deh, man. Which one? One, Ivan, full one there. In Ivan. Support. Linda. Where rum deh? Linda have that rum. Where rum deh? One bag a rum deh yah too. Deisha, yuh nuh want fi nothing fi drink. Mi grandma. So a when di party a start? Mi think a yuh a come start it. Nothing like nice like fi start di day wid something like dis. Wi nah go too hard today. Cause yuh know today, blame it. Dem blame. Melissa, yuh nah drink nothing? Catch mi so. No, mi have to work tomorrow, and I don't want. As mi start drink, mi start drunk and want sleep pon it. Tek one likkle drink. Besides, my husband doesn't drink. Memba, big up mi channel, Melissa Nicole, MILISSA, Nicole, NICOLE. Wi have whole heap a things a gwaan over there. Mi a go give yuh one a di video dem. Oh, yuh give mi one a di video. Yeah, whole heap a party video. Cause dem a long in Yuh man cyaan beg. Ladies, yuh have to learn to bend yuh. Check the pot deh here. Ladies, yuh have to learn to bend yuh back. Yuh back cyaan bend. No, man, mek it stay, man. Cyaan. Mi never know. Mi never know seh di man have fire inna dis. Dem a so easy, yuh know, man. In Tampi, mi nuh know yuh product dat already. Tell yuh bout dem money, yuh know, man. Mi lend yuh something and yuh tek it push inna yuh pocket. Now yuh nuh know weh yuh deh. Mi want mi lighter, man. Don't sweep di sand, sweep di trash. Yuh nuh smoke and yuh a hold up mi lighter. Yeah. Yeah, man, yuh tear out two piece a dat and wet it wid di oil and put in there and yuh light. Yeah, yuh nuh haffi tell mi what fi do, man. Mi know what fi do. Humbug, yeah. Di way yuh fuck, yeah, di guy walk about di winter. Well. See it inna box, yes, sir. Listen, mi cyaan tek dem life yah, mi nah come back a di river. Anta back mi up. All because wi come late. Anta back mi up. All because Anta back mi up. And mosquito. Come early, would have for the river. Oh. Bank yard wet after wet up. Yeah. Dem woulda come see wi. From 7 o'clock and mek up fire. When di bloodclaat time wi have back. Check out di fridge. And mi nuh see it because it couldn't inna dis box yah. And it couldn't inna dis. And one box woulda in and a must that. Him seh coconut juice deh inna di sink, seh if yuh look inna di sink. Him seh if yuh look inna di sink, inna one bottle, one big bottle. One a ketchup bottle. A big ketchup bottle. 1 gallon jug dem. She seh she nuh see nothing, Uncle Thomas. So which one yuh do wid it then? And yuh ready fi go inna di pot though? Yeah. Weh yuh nuh see coconut juice? Di coconut juice. Weh soup pot, soup pot gone on, or yuh nah bother di soup? Yuh have anything on? Uncle, weh yuh cyaan find di coconut juice? Alright, him a look fi coconut juice right now, 'cause wi hide di jug a coconut juice. Look up deh so, look deh, look deh. A down a so level, look deh. So it mi see drop out down a buffet, mi see sitten drop out a it buss, yuh know. A weh, yuh know? So now it mi see dem man and mi think a sitten yuh dash away when yuh dash away sitten. Yo. Yuh nuh see when di man dash away sitten down, mi think a sitten. Yuh mash it deh. It smell something like doo-doo. Check mi, I want never mess it up, yeah. A river, dis and bwoy, bwoy. Bwoy, bwoy deh, yeah. Mi see when him dash weh sitten down a Buff Bay deh so still, yuh know. Yeah, mi see it, Yo, sir. See thing, yeah. Hey, Joe, da woman deh weh a talk, a Kimbo, da one deh. Yeah, ask her weh di rum dem mi gi her inna di box. Minda, Mister Cleon a talk to yuh. Weh rum dem deh? Weh full African deh? No, mi nah beat yuh. Come on. Yeah, why yuh cyaan go down deh so? But yuh nuh gi mi no time. Yuh know him gwaan like everybody a fi him woman. Cage nuh up yah, yuh know. Yuh know dat? Cage nuh up yah, yuh know. A dat yuh come bumbo, a fi yuh job out dat weh yuh come bumbo. Yes, she nuh up yah. So mi a watch Minda. So wah, nuh talk to Minda now when mi deh. Yuh hear mi tell yuh? Fight nah go on, yuh know. A mi and this man deh. A with mi switch and cut and switch him, man. A hold him and run go. Yuh nuh see man hold. Him must drop pon him face, yuh know. Weh yuh seh, hold? Yeah, man, mi hold him and run go out deh so, man. Well, when yuh catch up, yuh want take out some and put in there. Minda gone fi African, Mister Cleon. Yes, sir. A him down at di bottom, yeah. But him waan patch up. That's why I said to get him. Start to get. Tell me what yuh want. No, man, mi alright. Want di sitting weh nuh deh yah. Yes, I come. Sir, mi know what's up. Yeah, so di road, it come out. No, up, see di road up deh so. Yuh go take out some of it and take di road, right, di road up deh so now, right now, di road. I'm gonna put it more in this and grow and back. Or maybe come through here so. No, sir. Eh? Yeah, but we want it fixed. It run pon di river, mash up some places, yuh know. Fire under deh. Mi inna yuh pocket. Why mi a tell yuh? Weh Pepsi dem deh? Minda set mi up with this side. 'Cause dem nuh climb on di toilet paper, yuh know, for yuh. Melissa, yuh nuh see Pepsi dem? Turn it down pon this. Minda, help yuhself, turn it down pon dat and give mi di ice. No, I inna van di Pepsi dem come. So that one. Dem probably up inna di van, di van. Pepsi dem deh somewhere down deh so. Mi see somebody carry down two big Pepsi. Give mi more. And yuh, mi ask yuh something, yuh nuh go, and mi a tell yuh to bumboclaat. Man, yuh know mek my people just vex and chop. And left. Chop up dem raw. Mine, yuh know. Let mi water this. Come here, come here, come here. Take up dem and look for a long bottle of water for. Must be down here. Yeah, one. Dem must be mad too. See Pepsi dem here. See Pepsi dem here. Remember, guys, like, share, comment, and subscribe to my channel, Milissa Nicole. That is MILISSA, Nicole, NICOLE. Milissa Nicole. Just check out my channel, guys. And we are waiting for the action to go down. Food for Elvis, have gyal a wine up dem pelvis. Tell yuh this.